բոլոր մեր ունկնդիրներուն եւ նաեւ Facebook-ի վրայ ունկնդիրներուն Քրիստոս ծնաւ եւ յայտնեցաւ ձեզի։ Այսօր մենք հիւր մը ունինք, Մոնթրեալէն եկած եղբայր մը, հովիւ մը, վերապատուելի Մհեր Խաչիկեան, որ մտաւորապէս 35, 40 տարիներէ ի վեր զինքը կը ճանչնամ, որ Աստուած զինքը օրհնած է Քանատայի մէջ, Մոնթրեալի մէջ, եւ պատասխանատու է երկու եկեղեցիներու հովիւ։ Տէրոջը կը ծառայէ երկար տարիներ, իր երիտասարդ տարիքէն։ Երբ իրեն հետ խօսեցայ, ըսի, մեր եղբայր, ըսի, կրնա՞ս Ֆրեզնօ գալ մեզի քարոզել, այո ըսաւ, ընդունեց, եւ շնորհակալ ենք, որ ընդունեցիր, եղբայր, եւ պատգամաբերը ինքը պիտի ըլլայ, իսկ հիմա պիտի հրաւիրեմ Նաթանը, որ Տէրոջը խօսքը կարդայ, որմէ ետքը վերապատուելի Մհեր Խաչիկեան Տէրոջը պատգամ պիտի մատակարարէ մեզի։ Happy Sabbath and welcome everyone to this wonderful day. Today's scripture reading will be, the first one will be from Matthew chapter 2, verses 1 through 12. Matthew chapter 2, verses 1 through 12. Now after Jesus was born in Bethlehem of Judea in the days of Herod the king, behold, wise men from the east came to Jerusalem, saying, "Where is he who has been born King of the Jews? For we have seen his star in the east and have come to worship him." When Herod the king heard these things, he was troubled, and all Jerusalem with him. And when he had gathered all the chief priests and scribes of the people together, he inquired of them where the Christ was to be born. So they said to him, "In Bethlehem of Judea, for thus it is written by the prophet, 'But you, Bethlehem, in the land of Judah, are not the least among the rulers of Judah, for out of you shall come a ruler who will shepherd my people Israel.'" Then Herod, when he had secretly called the wise men, determined from them what time the star appeared. And he sent them to Bethlehem and said, "Go and search diligently for the young child, and when you have found him, bring back word to me, that I may come and worship him also." When they heard the king, they departed, and behold, the star which they had seen in the east went before them, till it came and stood over where the young child was. When they saw the star, they rejoiced with exceedingly great joy. And when they had come into the house, they saw the young child with Mary his mother, and fell down and worshipped him. And when they had opened their treasures, they presented gifts to him, gold, frankincense, and myrrh. Then, being divinely warned in a dream that they should not return to Herod, they departed for their own country another way. The second scripture reading will be Joshua chapter 4, verses 1 through 8. Joshua chapter 4, verses 1 through 8. And it came to pass, when all the people had completely crossed over the Jordan, that the Lord spoke to Joshua, saying, "Take for yourselves 12 men from the people, one man from every tribe, and command them, saying, 'Take for yourselves 12 stones from here, out of the midst of the Jordan, from the place where the priests' feet stood firm. You shall carry them over with you, and leave them in the lodging place where you lodge tonight.'" Then Joshua called the 12 men whom he had appointed from the children of Israel, one man from every tribe. And Joshua said to them, "Cross over before the ark of the Lord your God into the midst of the Jordan, and each one of you take up a stone on his shoulder, according to the number of the tribes of the children of Israel, that this may be a sign among you when your children ask in time to come, saying, 'What do these stones mean to you?' Then you shall answer them that the waters of the Jordan were cut off before the ark of the covenant of the Lord. When it crossed over the Jordan, the waters of the Jordan were cut off. And these stones shall be for a memorial to the children of Israel forever." And the children of Israel did so, just as Joshua commanded, and took up 12 stones from the midst of the Jordan, as the Lord had spoken to Joshua, according to the number of the tribes of the children of Israel, and carried them over with them to the place where they lodged, and laid them down there. Amen. Մերսի։ Աղօթենք։ Երկնաւոր Հայր, շնորհակալ ենք, որ այսօր այստեղ ենք քեզ պաշտելու համար քու օրուանդ մէջ։ Կու գանք, Տէր, տարուայ մը վերջաւորութեան, ուր կ'ուզենք քու առաջնորդութիւնդ ունենալ, որովհետեւ պէտք ունինք քեզի։ Զօրութիւնդ, որովհետեւ տկար կը զգանք, մասնաւորաբար բազուկիդ առաջնորդութիւնը, որովհետեւ կը զգանք, որ տկար ենք, անհանգստութիւններ կան, եւ այսօր մասնաւորաբար կը յիշենք անոնք, որոնք պէտք ունին բժշկութեան, անոնք, որոնք պէտք ունին մխիթարութեան, իրենց հետ եղիր, ով Տէր, եւ մեզ բոլորիս պահէ, պաշտպանէ եւ միշտ առաջնորդէ, որպէսզի քու անունդ պատմենք, քու զօրութիւնդ զգանք եւ քեզ փառաւորենք։ Ով Տէր, առաջնորդէ այս պահն ալ, մեր մտքերը բաց, մեր սրտերը բաց, որպէսզի կարենանք խօսքդ լսել, հասկնալ եւ մանաւանդ գործադրել։ Անունովդ կը խնդրենք։ Ամէն։ Երկու հատուածներ, որ լսեցիք, առաջինը շատ ծանօթ հատուած մըն է, մոգերու պատմութիւնը։ Եւ ասիկա մեր մանկութենէն ի վեր գիտենք, Մատթէոսի Աւետարանին 2-րդ գլխուն մէջ, որ լսեցիք, բայց երբեմն, երբ որ ուշի ուշով կարդանք, կը տեսնենք, թէ այդտեղ զանազան նիւթեր կան, որ չենք հասկնար։ Քանի՞ հոգի էին այդ մոգերը։ Ոմանք կ'ըսեն չորս, ոմանք կ'ըսեն երեք, բայց բնաւ կարեւոր չէ ատիկա։ Ուրտեղէ՞ն եկան։ How many were they? Where did they come from? And how long did their journey took? Քանի՞ տարի տեւեց կամ քանի՞ ամիս տեւեց, չենք գիտեր, բայց գիտենք, որ արեւելքէն մոգեր եկան, ոչ թէ ինքնաշարժներով, որ այս օրերուն ունինք, այլ ուղտերու վրայ նստած, եւ մեր կարծիքով գիտենք, որ ձմրան եղանակ էր, որքան դժուար պիտի ըլլար, լեռներ պիտի բարձրանային, ձորեր պիտի իջնէին, սակայն կարեւորը գիտենք, որ այս մոգերը իրենց մտքին մէջ բան մը ունէին, նպատակ մը ունէին։ They had a reason to go forward because they saw the stars, the star that talked to them, the star that guided them, the star that filled them with faith so that they took all that trouble to come forward and to go ahead to find the newborn baby who was the king. Ուրեմն, ձեզի քանի մը կարեւոր կէտեր պիտի տամ այսօր, որ մեզի այնպէս մը կը ներկայանան, որ մենք ալ այսօր այդ մոգերուն նման պէտք է մեր ճամբորդութիւնը կատարենք։ Առաջին, մոգերու ճամբորդութիւնը պարզ ճամբորդութիւն մը չէր, ինչպէս ես Մոնթրէալէն հոս եկայ, այո, պաշտամունքի համար եկայ, սակայն մոգերու ճամբորդութիւնը հիմնուած էր հաւատքի վրայ։ Անոնք հաւատացին, որ Յիսուս փրկիչ մը ծնած է։ The wise man's journey is one of faith. Ասիկա կ'ըսենք անոր համար, որ անոնք չըսին, որ պիտի ծնի կամ պէտք է ծնած ըլլայ, ուրտեղ է ան, որ թագաւոր ծնաւ։ Վստահ էին, որ ատիկա թագաւոր մըն է, ծնաւ, եւ մենք պէտք է երթանք զինք տեսնելու եւ երկրպագելու։ Where is he who has been born the King of the Jews? The question was that in their mind there was no doubt that in their mind that this newborn baby was any regular baby. He was the king and he was born, and with faith we were going to see him to proclaim his birth. Ուրեմն հաւատքի ճամբորդութիւն մը, մեր կեանքի մէջ մենք յաճախ կը ճամբորդենք, սակայն որքան այդ ճամբորդութիւնը հիմնուած է հաւատքի վրայ, որովհետեւ վերջ ի վերջոյ ինչ որ ենք, ինչ որ ունինք, ինչ որ կ'ընենք, հիմնուած է Տէր Յիսուս Քրիստոսի վրայ, անոր տուած զօրութեանը վրայ, եւ մեր կարգին մենք ալ պէտք է այդ մէկը փառաւորենք։ Երկրորդ, the wise man's journey is one of worship. Հաւատքով ճամբայ ելան, այո, սակայն նպատակնին ոչ թէ միայն տեսնել այդ Յիսուս մանուկը մսուրի մէջ, այլ հակառակ անոր որ իրենք մոգեր էին, ամենահարուստ մարդիկն էին այդ օրերուն, գիտնականներ էին, սակայն իրենք եկան այդ մանուկը պաշտելու։ Եւ երբ որ եկան, պատմութենէն գիտենք, որ ինչ մատուցանեցին, ոսկի, կնդրուկ եւ զմուռս։ Երեքն ալ արժէքաւոր, ըսենք, խունկեր են, առարկաներ են, որովհետեւ ասոնք գիտէին, որ այդ մանուկը կ'արժէր այդ բոլորին, որովհետեւ ինքը ոչ թէ երկրային թագաւոր մըն էր, այլ երկնային թագաւոր մը, որ նաեւ պիտի իշխէր երկրի վրայ, բոլոր անոնց ճամբայ ցոյց տալու եւ բոլոր անոնց ուղղելու։ He was a royal king, and they were ready to worship this king who was coming from above. Ասիկա զոհողութիւն կը պահանջէ, պաշտամունքը զոհողութիւն մըն է։ Մենք այսօր հոս եկանք, որոշ բաներ զոհեցինք։ Կրնայինք տունը նստիլ, հանգիստ ընել, կամ կրնայինք TV-ն բանալ, բան մը դիտել, պաշտամունք մը այդտեղ եւ բաւարարուիլ։ Սակայն պահ մը երեւակայեցէք այս մոգերուն ըրածը։ Ո՞վ կ'ընէ։ Այս օրերուն մենք պէտք է մեր լեզուով որ կ'ըսենք, խենթ մը ըլլալու է, որ այդ բոլոր ճամբորդութիւնը աչքը առնէ եւ երթայ եւ առանց GPS-ի, այդ ատեն GPS չի կար, բայց ամենամեծ GPS-ը իրենք ունէին, աստղը, որ Աստուած երկնքի մէջ դրած էր զիրենք առաջնորդելու։ Վստահաբար իրենց պարագաները հարցուցին. «Ո՞ւր կ'երթաք»։ «Չենք գիտեր»։ «Ե՞րբ պիտի գաք»։ «Ատ ալ չենք գիտեր»։ «Աս բոլոր զոհողութիւնը ի՞նչ պիտի ըլլայ»։ «Տէրը ցոյց պիտի տայ»։ Եւ քիչ ետք այդ միւս նիւթը որ լսեցիք, Տէրը ցոյց տուած է մեզի շատ մը բաներ, սակայն կարեւորը մենք որքանով կը յիշենք այդ բաները։ Իսկ երրորդ կէտը, առաջինը ըսինք, the wise man's journey is one of faith։ Երկրորդը, the wise man's journey is one of worship։ Եկան, երկրպագեցին եւ զինք պաշտեցին, իրենց նուէրները տուին։ Եւ ասիկա հսկայ զոհողութիւն է, եւ ատոր համար մենք կ'ըսենք այս օրերուն worship service։ Այս մեր պաշտամունքը, որ հոս ենք, ասիկա worship service մըն է, որ կ'ընենք այդ մեծ Աստուծոյն, որ յանձն առաւ աշխարհ գալու, մսուրի մէջ ծնելու եւ նպատակը մեզի կեանք տալու։ Եւ երրորդ կէտը, որ շատ կարեւոր է, the wise man's journey is one of change, փոփոխութիւն։ Թագաւորը, Հերովդէս թագաւոր, իրենց ըսաւ, որ գացէք, իմացէք ասիկա ինչ կ'ըլլայ կոր, աս պզտիկը ով է, եւ եկէք ինծի ալ իմացուցէք, որ ես ալ երթամ զինք պաշտեմ, բայց անշուշտ իր միտքը տարբեր էր, զինքը պիտի չի պաշտեր, այլ պիտի սպաննել տար։ Սակայն այն Սուրբ Հոգին, որ այս մոգերը առաջնորդեց եւ հաւատքով եկան, պաշտեցին ծնող մանուկը, իրենք իրենց ըսին, որ մենք հիմա տարբեր ճամբով պիտի երթանք։ Եւ պահ մը երեւակայեցէք, հազիւ ճամբայ մը գտած էին գալու, աստղը առաջնորդած էր իրենց, եւ հիմա այդ աստղն ալ չի կայ։ Այդ աստղն ալ չի կայ իրենց առաջնորդող, հիմա իրենց տուները պիտի երթան եւ իրենց հաւատքը եւ զոհողութիւնը պահ մը հաշուեցէք, որ դէպի որ ճամբով պիտի երթան, որ իրենց սիրելիներուն, իրենց գործին հասնին։ Եւ իրենց մէջ ասիկա, ըսենք, փոփոխութիւն մը, change մը ստեղծած էր, որ իրենք գիտէին, որ իրենք շիտակը ըրին եւ պէտք է որ այլեւս այս մէկը հռչակուի եւ Տէր Յիսուս Քրիստոս ալ փառաւորուի։ Յիսուս այս բոլորին, որ մենք կը տօնենք, պատճառն է բոլոր այս season-ին։ Jesus is the reason for the season։ Բանիկը անձեռոց մը դրուած է, ատի գրուած է վրան։ Աս բոլորը որ կ'ընենք մենք, կը հաւաքուինք, կ'ուտենք, կը խմենք, շատեր չեն գիտեր ալ։ Պարզապէս կը կարծեն, որ Christmas է, party պէտք է ընենք, Christmas է, պարահանդէսի պէտք է երթանք։ Նպատակը Քրիստոսի ծնունդն է։ Նպատակը Քրիստոս ինքն է։ Երկու տիկիններ ճաշարան մը գացած, փառաւոր իրենց ճաշկերոյթը կ'ունենային, եւ այդ serve ընողը կու գայ իրենց կ'ըսէ. "What's the celebration? What's the occasion? Ինչու համար հոս էք?" "Է, պզտիկիս տարեդարձն է", կ'ըսէ մէկը։ "Է, պզտիկը ո՞ւր է?" "Է, պզտիկը տունն է, պապան իրեն հոգ կը տանի կոր"։ Երեւակայեցէք, պզտիկին տարեդարձը կ'ընեն եւ պզտիկը ներկայ չէ։ Եւ դժբախտաբար շատ մը մարդոց պարահանդէսները կամ իրենց celebration-ները ատ են։ Կը տօնեն Christmas առանց Քրիստոսի ներկայութեան։ Եւ այսօր եկէք այս մէկը գիտնալով մենք յիշենք, որ այս բոլորը Քրիստոսի վրայ հիմնուած է։ Մեր այսօրուայ նիւթը, որ գրուած է մեր, ըսենք, թղթիկներուն մէջ, յիշէ Աստուծոյ հզօր գործերը, որովհետեւ Աբենեզեր։ Եւ հիմա պիտի ըսեմ, որ ինչպէս կրնանք յիշել, եթէ մէկը ինծի օգտակար ըլլայ, քանի ես տեղէս պէտք չէ շարժիմ, այս քարերէն մէկական հատ բաժնեցէք, հաճիք։ Չէ, չուտէք, է, ասիկա ուտելու շաքարի կը նմանի կոր, սակայն ձեռքերնիդ բռնեցէք եւ քարոզի ատեն յիշեցէք։ Այս քարերը յիշելու համար են։ Եւ մեր երկրորդ հատուածի մէջ Յեսու, երբ որ Յորդանանի գետէն կ'անցնի, իր ժողովուրդին կ'ըսէ, որ գացէք այդ 12 ազգերէն, ցեղերէն 12 քարեր հաւաքեցէք եւ այդ քարերը տեղ մը կը զետեղեն, պարզապէս ցոյց տալու համար, յա, դուն առի՞ր։ Այո։ Okay։ Պարզապէս ցոյց տալու համար ժողովուրդին, որ աս քարերը մենք, այո, հոստեղը զետեղեցինք, բայց ասիկա հոս դարեր պիտի մնայ։ Մարդիկ պիտի գան, պիտի հարցնեն. "Ի՞նչ են աս քարերը, ի՞նչ են այս քարերը, որ մեր ձեռքերուն մէջ են", որովհետեւ Տէր Աստուած հզօր գործեր ըրած է մեր կեանքերուն մէջ։ Եւ ոչ թէ միայն Յորդանաններ բաժնած է, այլ տեսակ-տեսակ օրհնութիւններ տուած է մեզի, որ մենք for granted կ'առնենք։ We just take for granted all those extras that we live. Պէտք է որ յիշենք եւ մանաւանդ այս քարերը պէտք է ծառայեն այդ օրը ոչ թէ ժողովուրդին համար, այլ եկող սերունդին համար։ Քարեր մինչեւ հիմա կեցած են, յուշարձաններ կեցած են, եւ մարդիկ, երբ որ քովէն կ'անցնին, կը կարդան եւ պատմութիւնը կը գիտնան եւ կը յիշեն, որ այստեղ մեծ բան մը եղած է, կամ այստեղ հզօր մարդու մը արձանը բարձրացած է, ուր մնաց որ Աստուծոյ գործերը, որ մենք ունինք, կը զգանք, կը տեսնենք, որքան ատեն պէտք է յիշենք։ Ուրեմն Յեսու իր ժողովուրդին կ'ըսէ. «Թող այս քարերը», կ'ըսէ, «հրաման մը ըլլան ձեզի յիշելու»։ It was a command to remember, որովհետեւ մենք շատ յաճախ, դժբախտաբար այս օրերուն ալ շատցած է, amnesia կ'ըլլանք կամ կը մոռնանք։ Եւ ատիկա լաւ բան մը չէ, մասնաւորաբար երբ կը մոռնանք Աստուծոյ օրհնութիւնները մեր կեանքի մէջ։ A grandmother, հայերէնով առակ մը կ'ըսեմ յետոյ, kept a blessing jar on her kitchen table. Every time something good happened to her, a healing, a financial provision, a family reunion, she wrote on a paper those blessings and she put it in that jar. At the end of the year, when the family was gathered, they opened the jar and started to read those paper. "Oh, we had a financial provision at this time," they remembered. "Oh, there was a sickness that we were so depressed, but it was healed." Եւ ատիկա կը յիշեն։ Ուրեմն այս կուժին մէջ այդ բարիքները, որ կը վայելէր այս մեծ մայրը, կը գրէր թուղթի կտորի մը վրայ եւ այդ կուժին մէջը կը դնէր։ Եւ տարուան վերջը, երբ որ հաւաքուած էին, մէկ-մէկ կը բանային այդ կուժին կափարիչը եւ կը կարդային, որ Տէրը ինչ օրհնութիւններ տուած է այդ տարուայ ընթացքին։ Եթէ այսօր ես ըսեմ, ինչ օրհնութիւններ ունիք, որ պէտք է յիշէք, կրնանք արագ-արագ մէկ բառով ըսել, որ կը յիշեմ այսինչ օր, օրինակ, Աստուած զիս ազատեց փորձանքէ մը, կամ կը յիշեմ այսինչ ատեն Տէրը հիւանդ էի եւ բժշկեց, եւ երբեմն մենք կը մոռնանք, քանի որ չենք գրած ատոնք, չենք արձանագրած մեր մտքին մէջ։ Թող այս քարերը reminder մը ըլլան մեզի, որ Տէրը տեսակ-տեսակ օրհնութիւններ տուած է մեզի։ Ուրեմն, it was a command to remember those stones. Second, the purpose of those stones was, որ մարդիկ, այդ սերունդի մարդիկը եւ ատկէ եկող սերունդը պէտք էր որ անդրադառնային, որ նոյն Աստուածը, որ զիրենք ազատեց, Կարմիր ծովը բաժնեց Մովսէսի ատեն, Յորդանանի գետը Յեսուի ատեն բացաւ, ժայռէն ջուր բերաւ, երկնքէն մանանայով կերակրեց, եւ ասոնք մոռցան, եւ պզտիկ նեղութեան մը այդ Իսրայէլի ժողովուրդը, որ այսքան օրհնութիւնները վայելեցին, ի՞նչ կ'ընէին։ «Երանի թէ մեզ Եգիպտոս ձգէիր, Մովսէս, ինչ աղուոր էր անտեղ, սոխ հաց կ'ուտէինք կոր գոնէ»։ Աստուած իրենց կը կերակրէ կոր, ջուր կու տայ, մանանայ կու տայ, թռչուն կու տայ, բայց իրենք կը մոռնան այս բոլոր բարիքները։ Թող այս քարերը մեզի ալ ցուցմունք մը տան, որ ինչ ալ ըլլայ պարագան, յիշենք, Աստուած մեզի շատ օրհնութիւններ տուած է։ Եւ Աստուծոյ տուած օրհնութիւններէն կարեւոր մէկ բան մըն ալ կայ, որ մենք պէտք է յիշենք Աստուծոյ տուած օրհնութիւնները եւ պատմենք, proclaim ընենք։ Շատ յաճախ մենք մեզի կը պահենք։ Աստուած կ'ուզէ, որ մեր տեսած օրհնութիւնները հռչակենք ուրիշներուն, տանք այդ լուրը։ Հովիւները գացին, մսուրին մէջ մանուկը գտան եւ ելան բոլոր իրենց բարեկամներուն հռչակեցին, որ այսօր մանուկ մը ծնած է։ Մենք ալ կարենանք այսօր հռչակել այս Ծնունդի օրերու մէջ, Նոր տարուայ մանաւանդ սեմին, որ Տէրը այս տարուայ մէջ մեզի բարիքներ տուաւ։ Կրնայ ըլլալ դժուարութիւններ ունեցանք, եւ այո, ունեցանք, բայց Տէրը մեզի հետ էր։ Շատեր տակաւին դժուարութեան մէջ են, սիրելիներ կորսնցուցած են, եւ մեր աղօթքը պէտք է ըլլայ, որ Տէրը անոնց հետ ալ ըլլայ, զօրացնէ, մխիթարէ, որովհետեւ կորուստներ ունեցած են մարդկային։ Այսօր եկէք չյուսահատինք։ Փառաւոր Աստուած մը ունինք, փառաւոր Տէր մը ունինք, որ պատրաստ է մեզի հետ ըլլալու, եթէ մենք խնդրենք իր ներկայութիւնը։ Ask and it will be given. Knock, and it will be open. Դուռը զարկէք եւ պիտի բացուի ձեզի։ Եւ այս բոլորը կ'ընենք, որովհետեւ Տէրը ինք ըսած է. «Խնդրեցէք, պիտի տրուի ձեզի, դուռը զարկէք, պիտի բացուի ձեզի»։ Եւ ասոնք ընելով Տէրը մեզի զօրութիւն պիտի տայ, Տէրը մեզի աւելի օրհնութիւններ պիտի տայ եւ մենք ալ աւելիով պիտի ուրախանանք։ Այսօր եկէք խոնարհինք պահ մը, այս քարերը մեր ձեռքերուն մէջ բռնենք եւ յիշենք պահ մը մենք ալ այդ օրհնութիւնները, որ Տէրը մեզի տուած է։ Յիշեցէք ձեր մտքի մէջ հիմա այս քանի մը վայրկեանը, որ լուռ պիտի անցնենք, որ Տէրը ինչպիսի օրհնութիւններ տուաւ, ինչպիսի փորձանքներէ քեզ պահեց, ինչպիսի բարիքներ շնորհեց։ Յիշէ, եւ յետոյ երբ որ կը յիշես, փառք տուր իրեն եւ խնդրէ, որ աւելիով քեզ լեցնէ իր խօսքերով, իր Սուրբ Հոգիով եւ զօրացնէ քեզ։ Ով Տէր, այս քարերը, որ մեր ձեռքերուն մէջ ունինք, թող ասիկա reminder մը ըլլայ, յիշեցում մը ըլլայ մեզի, որ այն նոյն Աստուածը, որ հազարաւոր հրաշքներ ըրած է, այդ նոյն Աստուածը մեր ալ Աստուածն է, մեզի ալ կրնայ զօրացնել, մեզի ալ կրնայ ազատել, մեզ ալ կրնայ բժշկել եւ փրկել։ Ուստի, ով Տէր, քեզի կու գանք եւ կը խնդրենք, որ քու սուրբ ներկայութիւնդ մեզի հետ ըլլայ միշտ, մասնաւորաբար այս նոր տարին, որ պիտի դիմաւորենք, քանի որ չենք գիտեր ինչպիսի տարի մը պիտի ըլլայ, սակայն գիտենք, որ դուն նոյնն ես երէկ, այսօր եւ յաւիտեան։ Lord Jesus, we love you, we worship you, we honor you, and we ask you, Lord, to guide us in our steps while we go forward. There are uncertainties, there are confusions in our lives, but we have you as our leader, as our faithful Jesus that will always guide us and protect us. So, Lord, be with us and bless us. Տէրը օրհնէ ձեզ եւ պահէ ձեզ։ Տէրը իր դէմքը դարձնէ ձեր վրայ եւ ողորմի ձեզի։ Տէրը իր երեսը վերցնէ ձեր վրայ եւ խաղաղութիւն տայ ձեզի։ Մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի շնորհքը, Հօր Աստուծոյ սէրը եւ Սուրբ Հոգւոյն հաղորդակցութիւնը մեզմէ իւրաքանչիւրին հետ ըլլայ։ Ամէն։ Ամէն։ Ամէն։